Уӕ бон хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ! Комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Часиаты Алинӕ. Абон Хуссар Ирыстонӕн у нысаниуӕгджын бон. Республикӕйы цӕрджытӕ депутаттӕ ӕвзарынц парламенты ӕвдӕм ӕрсидтмӕ. 15 азы фӕстӕ та ныр фыццаг хатт парламентон ӕвзӕрстытӕ уагъд цӕуынц ӕмхӕццӕ мажоритарон пропорционалон системӕмӕ гӕсгӕ. Ӕвзӕрстытӕн ма ноджыдӕр ис иу хицӕндзинад. Ацы хатт та адӕм ӕвзарынц профессионалон парламент. Централон ӕвзарӕн къамисӕй нӕм куыд хъусын кӕнынц, уымӕ гӕсгӕ ӕмбисбонмӕ не мбӕстӕгтӕй ӕвзӕрстыты хайад райстой 38 процентӕй фылдӕр. Информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты сӕрдар Хъотайты Марияйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, аккредитацигонд кӕцы журналисттӕ ӕрцыдысты, уыдонӕн бар ис, ӕвзӕрстытӕ куыд уагъд цӕуынц, уый фӕдыл хъусын кӕнын. Афтӕ ма сын бар ис ӕвзарӕн фадгуыты куыд видеотӕ, афтӕ нывтӕ исынӕн дӕр ӕмӕ информацион центры куысты хайад исын дӕр. Из федеральных российских агентств нам приехали представители ИТАР-ТАССа, телевидения Осетия Ирыстон, агентства Reuters, телеканал «Россия». Независимо от того, является ли журналист представителем государственного СМИ Южной Осетии или приезжим, у каждого должна быть аккредитационная карточка, которую они заблаговременно получили в Комитете информации и печати. Все журналисты, которые заранее аккредитованы в Комитете информации и печати, имеют свободный доступ в пресс-центр в Центре избиркома Южной Осетии, где они могут быть участниками комментариев международных наблюдателей, всех предварительных данных, которые будет озвучивать Центр избиркома. На участках нельзя фотографировать, собирать информацию, не предъявив председателю участковой комиссии или же членам участковой комиссии вот это разрешение, аккредитацию. Йӕ ӕмбӕстагон хӕс сӕххӕст кӕнын ӕмӕ Хуссар Ирыстоны рӕсугъд фидӕны сӕрыл схъӕлӕс кӕнынмӕ ӕрбацыд парламенты сӕрдар Гасситы Петр. Ӕвзарӕн фадыгмӕ ӕрбацӕуыны размӕ уый йӕхимӕ райста Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон Советы минӕвӕртты. Парламенты сӕрдары ныхӕстӕм гӕсгӕ цӕстдарджытӕ банысан кодтой, ӕвзарӕн фадгуытӕм бирӕ адӕм кӕй цӕуы ӕмӕ процесс бӕрзонд ӕмвӕзадыл уагъд кӕй цӕуы, уый. Ацы хъуыддаг дзурӕг у, ӕвзӕрстытӕ уагъд кӕй цӕуынц законы фӕлгӕтты ӕмӕ демократон уавӕры. Ӕппӕт республикӕйыл дӕр ӕвзарӕн фадгуытӕ баконд ӕрцыдысты рӕстӕгыл. Райсом 8 сахатӕй адӕм цӕуын райдыдтой хъӕлӕс кӕнынмӕ ӕмӕ сӕххӕст кодтой сӕ ӕмбӕстагон хӕс. Мӕскуйаг микрорайоны фыццӕгӕм ӕвзарӕн фадыгмӕ хорз зӕрдӕйы равгимӕ кӕрӕдзийӕн арфӕтӕ дзургӕ адӕм цыдысты хъӕлӕс кӕнынмӕ. Уӕлдай ӕхсызгон та уый у, ӕмӕ уыдон кӕй цӕуынц ӕнӕхъӕн бинонтӕй. Процессы ма активон хайад исынц фӕсивӕд дӕр. Фыццӕгӕм ӕвзарӕн фадыджы сӕрдар Гобозты Русудан ӕрдзырдта ӕвзӕрстыты процессимӕ баст фарстытыл. Хицӕн аххосӕгтӕм гӕсгӕ хъӕлӕс дӕттынмӕ йӕ бон йӕхицӕн ӕрбацӕуын кӕмӕн нӕу, уыдонмӕ хӕдзармӕ ацӕуыны тыххӕй арӕзт ӕрцыд сӕрмагонд къамис. Цӕмӕй къамис ахӕм адӕймагмӕ хӕдзармӕ ӕрбацӕуа, уый тыххӕй уымӕн йӕ бинонтӕй хъуамӕ исчи ӕрбацӕуа ӕвзарӕн фадыгмӕ ӕмӕ ныффысса куырдиат. Я каждому из вас желаю, чтобы наши выборы не только у нас на участке, но во всей республике прошли очень плодотворно, прошли успешно, чтобы избиратель пришел на участки и выполнил свое конституционное право. Мы все делаем одно общее дело. Кому бы мы свои симпатии не отдавали, каждый из нас в душе патриот и делает дело, которое идет в общую копилку. Когда вы будете наблюдать, у вас должны быть листы бумаг и сколько сюда бросают бюллетени, вы их отмечаете. Но вы не забывайте, что у одного нашего избирателя два бюллетеня. Чтобы вы тоже вели свой учет, и у нас тоже будет свой учет. Номхыгъдтӕм гӕсгӕ фыццӕгӕм ӕвзарӕн фадыджы ӕвзарджыты нымӕц иумиагӕй сисгӕйӕ у 1294, бюллетентӕ та сты 2600. Адӕм сӕхи афтӕ активонӕй ӕвдыстой, ӕмӕ хъӕлӕс кӕныны рӕстӕджы сырӕзт рад дӕр. Уыдон хъӕлӕс кодтой республикӕйы рухс фидӕн ӕмӕ размӕцыдӕн. Ӕрбацыдтӕн, куыд ӕмбӕлы, афтӕ мӕнӕ уыдонмӕ гӕсгӕ, куыд фыст, афтӕ гӕсгӕ ацыдтӕн, иууылдӕр представителтӕ сӕ къухфысттӕ ӕрӕвӕрдтой. Мӕ фӕстӕ куыд вӕййы, афтӕ бацыдтӕн. Мӕнӕ хорз загътон, гӕххӕттӕ дыууӕ гӕххӕтты, иу ныхас кӕцы партийӕн, дыккаг ныхас кӕцы адӕймагӕн. Бацыдтӕн адӕм, ныппӕрстой мӕ амондджыны ныппӕрст амондджыны хъуыддаг фӕуӕд Ирыстонӕн. Цӕмӕй райсом ӕрбацыдтӕн, цӕмӕй хъӕлӕс радтон. Ме мбӕстагон хӕс сӕххӕст кӕнын. Бӕрӕгбонон атмосферӕ фенӕн уыд дыккӕгӕм ӕвзарӕн фадыджы дӕр. Ам ӕвзарджытӕ хъӕлӕс кодтой ирон мелодитӕм хъусгӕйӕ. Оттаты Алена, Гуызыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд «Абон». Нӕ республикӕмӕ ӕвзӕрстытӕм цӕстдарджытӕ ӕрцыдысты бирӕ бӕстӕтӕй: Финляндийӕ, Японийӕ, Германийӕ, Италийӕ, Никарагуӕ ӕмӕ ӕндӕр бӕстӕтӕй. Цӕстдарджыты йӕхимӕ райста нӕ паддзахады сӕргълӕг Бибылты Анатоли. Фыццаг рады Бибылты Анатоли йӕхимӕ райста Уӕрӕсейы Федерацийы Советы делегацийы Сергей Цековы сӕргълӕудӕй, кӕцыимӕ ма ӕрцыд Цӕгат Ирыстонӕй сенатор Фадзайты Арсен. Бибылты Анатоли бузныджы ныхӕстӕ загъта йӕ коллегӕтӕн, ӕвзӕрстытӕм цӕстдарджытӕй кӕй ӕрцыдысты, уый тыххӕй. Ваш приезд имеет огромное значение, без сомнения, как делегация из государства, которое является стратегическим, самым главным и единственным стратегическим партнером Республики Южная Осетия, благодаря которому у нас сегодня реализуется инвестпрограмма, благодаря которым сегодня Республика Южная Осетия стоит на рельсах развития. И, конечно же, ваш приезд подчеркивает и демократичность этих выборов. Я уверен, что выборы состоятся, и мы получим такой дееспособный, хороший парламент. Сергей Цеков банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕвзарӕн фадгуыты ис сабыр уавӕр ӕмӕ адӕм ардӕм цӕуынц активонӕй. Цӕстдарджытӕ банысан кодтой хъӕлӕс кӕныны процедурӕ дӕр, уӕлдайдӕр та партитӕ ӕмӕ иумандатон зылдтӕй кандидатты цӕстдарджытӕн къухфысты бар кӕй ис, уый. Ацы хъуыддаг ахъаз кӕны ӕвзӕрстытӕ ӕргомӕй ауадзынӕн. Вы сделали все для того, чтобы никто не мог сказать о том, что там выборы где-то нечестные, фальсифицированные. Вот, это правильно. То, что касается российских наблюдателей, следует отметить о том, что широкомасштабное участие сегодня российских наблюдателей в мониторинговой миссии и то, что было отмечено нами на тех участках, которые мы с утра успели посетить, это соответствие не только требованиям национального законодательства, это соответствие сегодня и международному электоральному законодательству, которое сегодня существует. Хъӕлӕс кӕныны процессмӕ цӕстдарджыты стыр делегаци ӕрцыд Паддзахадон Думӕйӕ Юрий Смирновы сӕргълӕудӕй. Делегацийы сконды ис Хӕдбар Паддзахадты Цӕдисы бӕстӕты хъуыддӕгты фӕдыл комитеты уӕнг Тайсайты Хъазбег. Иуыл сӕйрагдӕр у, цӕмӕй ӕвзӕрстытӕ уагъд ӕрцӕуой законы фӕлгӕтты, банысан кодта Бибылты Анатолий. Избирательная кампания прошла довольно-таки спокойно, без эксцессов, как, в принципе, должно происходить во всех демократических государствах. Сегодня выборы проходят тоже спокойно. Делегацийӕн бантыст цалдӕр ӕвзарӕн фадыг бабӕрӕг кӕнын. Адӕм хъӕлӕс кӕнынмӕ цӕуынц активонӕй, афтӕ ма бӕрӕгӕй зыны, сӕхи хорз кӕй бацӕттӕ кодтой, уый. Высокая активность, вы это уже отметили. То есть народ идет. Народ идет с желанием, голосует. Вот. Ну, естественно, избирательной комиссии, вами лично все сделано для того, чтобы выборы, а точнее выбор людей, вот, был, как говорится, честный, вот, и соответствует реальности, которая сегодня есть в республике. Все организовано на высочайшем уровне. Центризбиркому надо дать должное. Они подготовили очень квалифицированных, грамотных людей на участковой комиссии. Везде, где мы заходили, профессионалы сидят, знают свою работу. МВД надо поблагодарить, они очень грамотно организовали тоже безопасность выборов, что тоже немаловажно. Бибылты Анатолий ма бузныджы ныхӕстӕ загъта Донецкы Адӕмон Республикӕйы делегацийы уӕнгтӕн, ӕвзӕрстытӕм кӕй ӕрцыдысты, уый тыххӕй ӕмӕ нӕм цы процесстӕ цӕуы, уыдонмӕ ахӕм стыр хъусдард кӕй здахынц, уый. Те отношения, которые сегодня есть между нашими государствами, оно обязывает нас с вниманием относиться друг к другу и, конечно же, участвовать в тех процессах, которые проходят в наших республиках. Я не раз был наблюдателем Донецкой Народной Республики. Я очень рад, что сегодня вы здесь находитесь, чтобы быть наблюдателем на выборах в парламент Республики Южная Осетия. Хуссар Ирыстоны хъӕлӕс кӕныны процедурӕйӕ бирӕ ис райсӕн Донецкы Адӕмон Республикӕйы дӕр ӕвзӕрстытӕ ауадзынӕн, нымайынц делегацийы уӕнгтӕ. Уыдон райсомӕй бабӕрӕг кодтой цалдӕр ӕвзарӕн фадыджы. Институт выборов – это основополагающий институт защиты прав и свобод граждан. И стоит отметить, что Южная Осетия справилась даже не на 5, а на 5 с плюсом, потому что то, что мы видим на избирательных участках, вы абсолютно верно заметили, это спокойствие, улыбки людей, радушие, все голосуют, явка великолепная, огромная. Да и на самом деле те наблюдатели, которые здесь, конечно же, присутствуют, да, и из других стран, отметят то, что Южная Осетия во многом пример для многих стран мирового сообщества является на самом деле. Защитником вот этих институтов, гражданских институтов. Хуссар Ирыстонӕн хъарм хӕларадон ахастытӕ ис Республикӕ Никарагуаимӕ, кӕцытӕ бабӕлвырдгонд ӕрцыдысты ӕвзӕрстытӕм ӕрцыдӕй дӕр, банысан кодта Бибылты Анатоли Никарагуайы минӕвары райсгӕ. Для нас очень важно, конечно, что вы здесь находитесь в качестве наблюдателя на выборах в парламент Республики Южная Осетия. Это говорит о том, что взаимный интерес есть у нашего государства. И, конечно же, этот интерес мы проявляем с посещением и таких значимых для Республики Южная Осетия событий, как выборы в парламент. Наши народы дружат, это самое главное. Мы еще раз подчеркиваем свою приверженность развитию наших двусторонних отношений и передаю через вас, и сейчас при вас даю поручение, чтобы подготовили приглашение для того, чтобы господин президент, команданте Даниэль Ортега посетил с официальным визитом Республику Южная Осетия. Никарагуа нӕ ивы йӕ ахаст Хуссар Ирыстонмӕ, кӕд нӕ бӕстӕты хсӕн стыр дӕрддзӕг ис, уӕддӕр уымӕ нӕ кӕсгӕ. Тедеты Роза, Остъаты Зауыр, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд «Абон». Президент Бибылты Анатолий дӕр йӕ бинонтимӕ хайад райста ӕвзӕрстыты. Паддзахады сӕргълӕууӕг схъӕлӕс кодта 15-ӕм ӕвзарӕн фадыджы. Уый фӕстӕ президент журналисттимӕ ныхас кӕнгӕйӕ банысан кодта, кӕй йын ис хорз зӕрдӕйы равг ӕмӕ ахӕм нысаниуӕгджын боны ӕнтысты фӕндиӕгтӕ загъта алкӕмӕн дӕр. С прекрасным настроением и с уверенностью, что завтрашний день будет очень хорошим. Насколько важны эти выборы для сегодня? Важны, важны. Почему в первую очередь важны? Потому что система выборов сейчас другая. И нам бы очень хотелось увидеть, как это все произойдет. И, во-вторых, понятно, что народ сегодня выбирает. Выбирает, с кем завтра работать, с кем завтра жить и какие результаты у нас будут. И в этом плане, конечно, сегодняшний выбор очень важен. Необходимый для каждого жителя Республики Южная Осетия. Как избиратель вы сами уверены в честности, в правильности? Я абсолютно уверен, тем более у нас система такая, что фактически невозможно сделать так, чтобы подтасовать результаты. Поэтому в честности, я думаю, что никто не сомневается. Хъӕлӕс раттыны фӕстӕ президент Бибылты Анатолий бацыд пресс-центрмӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, ӕвзарӕн фадгуытӕм ӕвзарджытӕ кӕй цӕуынц активонӕй ӕмӕ йӕ ныфс кӕй ис, ӕвзӕрстытӕ сабыр уавӕры кӕй ацӕудзысты, уымӕй. Больше чем уверен, что выборы состоятся однозначно. И хочу пожелать всем политическим силам, одномандатникам, самовыдвиженцам, конечно же, всем победы. Нырыккон технологиты фӕрцы ӕвзарӕн фадгуытӕм фадат ис пресс-центримӕ скайпӕй бастдзинадӕн дӕр. Пресс-центр йӕ куыст ӕххӕст кӕны ӕнӕрлӕугӕйӕ. Ардӕм ӕрдӕг сахатмӕ фадгуытӕй лӕвӕрд цӕуы ног информаци, кӕцыимӕ комкоммӕ эфиры зонгӕ кӕнынц ӕмбӕстӕгты. Цӕстдарджытӕ бынӕтты ӕвдисӕн сты ӕвзарджыты активондзинадӕн. Биазырты Стелла, Коцты Аида, информацион рауагъд «Абон». Ӕвзарӕн фадыг гом ӕрцыд Гафезы уынгыл дӕр. Ам йӕ ӕмбӕстагон хӕс сӕххӕст кодта хицауады сӕрдар Пухаты Эрик дӕр. Гафезы уынгыл дӕр ӕвзарӕн фадыг байгом райсомы сахатыл. Иу сахатмӕ ам хъӕлӕс радта 57 ӕвзарӕджы. Ӕвзарӕн фадыджы ис бӕрӕгбонон атмосферӕ. Адӕм цӕуынц къордгӕйттӕй, бирӕтӕ ӕнӕхъӕн бинонтӕй дӕр. Сӕумӕрайсомӕй йӕ ӕмбӕстагон хӕс сӕххӕст кӕнынмӕ ӕрбацыд хицауады сӕрдар йӕ бинонтимӕ. Пухаты Эрик банысан кодта, абон Ирыстоны кӕй ис стыр бӕрӕгбон, ӕвзарӕм ног парламент, кӕцыимӕ баст у нӕ фидӕн. Махмӕ алы дӕр хъуамӕ уа бӕрӕгбон, праздник. Уымӕн ӕмӕ цы парламент уыди 6-ӕм созывы, уыдонимӕ джах куыстам хицауады уыди взаимопонимание, чидӕриддӕр фарстытӕ хастам, уыдоны истам иумӕ. Пухаты Эрикы ныхӕстӕм гӕсгӕ стыр ахсджиаг у, цӕмӕй парламенты ног ӕрсидтмӕ бацӕуой ахӕм депутаттӕ, кӕцытӕ кусой Ирыстоны хӕрзӕбонӕн, нӕ адӕмыл хъуыдыгӕнгӕйӕ. Дарддӕр стыр хӕстӕй сӕ фылдӕр хай социалон сӕ адӕмӕн сӕ царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр. Депутаттӕ кусынхъом куы уой, кӕцы дӕр хъуыды кӕны адӕмыл, республикӕйыл, уӕд махӕн дӕр, хицауадӕн дӕр ӕнцонджын. Ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, ӕмӕ адӕм сараздзысты раст выбор. Гафезы уынджы ӕвзарӕн фадыджы ӕвзӕрстытӕ цӕуынц сабыр уавӕры. Алы фадыджы дӕр партитӕн ӕмӕ иумандатон зылдты депутаттӕм кандидаттӕн ис цӕстдарджытӕ. Уыдон сӕ хъус дарынц, цӕмӕй ӕппӕт процесс цӕуа нывыл ӕмӕ ма ӕрцӕуой фӕткхалӕн цаутӕ. Все идет своим ходом, все идеально, все хорошо. Алы ӕвзарӕджы паспорты дӕр ӕвзарӕн къамисы уӕнгтӕ ӕрӕвӕрынц штамп, цӕмӕй уыдонӕн сӕ бон ма суа ӕндӕр ӕвзарӕн фадыджы хъӕлӕс раттын. Ацы процедурӕ та сӕйраджыдӕр баст у ууыл, цӕмӕй ӕвзӕрстытӕ ацӕуой законы фӕлгӕтты. Коцты Зӕринӕ, Медойты Ринат, информацион рауагъд «Абон». Ӕвзарӕн фадгуытӕ гом ӕрцыдысты Дзӕуджыхъӕуы, Мӕскуыйы ӕмӕ Абхазы Республикӕйы уӕвӕг Хуссар Ирыстоны минӕварадты. Ам дӕр не мбӕстӕгтӕн фадат ис, цӕмӕй хайад райсой парламентон ӕвзӕрстыты. Абхазӕй нын нӕ коллегӕтӕ куыд хъусын кӕнынц, уымӕ гӕсгӕ ӕвзӕрстыты процесс уагъд цӕуы сабыр уавӕры. Ӕдӕппӕтӕй Абхазы схъӕлӕс кӕндзысты 50 адӕймаджы бӕрц. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ ацы сахатмӕ. Дарддӕр дӕр уын бӕлвырд информаци хъусын кӕндзыстӕм ӕвзӕрстыты процессы фӕдыл. Ныр та комкоммӕ эфиры пресс-центрӕй хизы мӕ коллегӕ Тыбылты Алан. Ӕз та уын зӕгъын нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.